de Karadeniz'e geldik. Hah, beni de buldular. Şimdi de aynı Karadeniz. Hatta şu yokuş. Biraz daha fazla gideceğim. Aşağı yukarı 1,5 katı daha. Ama bugün gerçekten keyifli. Bisiklet için acayip güzel hava. Diğer birazcık arttırmaya başladı. Biraz daha arttırmasaydı daha iyi olacaktı ama şahane evler. Oh. Biraz önce deniz kıyısı, şimdi orman içi. Daha önce dağdaydık. Armutlu'ya sanırım 12 kilometre kaldı. Armutlu'ya bir mola vereceğim, yoruldum. Daha dediğim gibi bu geldiğimin 1,5 katı daha var. Ama Armutlu Gemlik arasının daha kolay olduğunu söylüyorlar. Gemlik Mudanya arasında da bir dağ geçişi gözüküyor ama Marmara'yı bunca yıldır gezmemekle hep Antalya vesaire o sahillerde bisiklete binmekle biraz hata ettik. Daha gidecek çok yer var. İlk defa MP3 player'ımı bu kadar açmıyorum çünkü sesler mükemmel. Orman sesleri.